Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel in nan kutnem ka lo kai sal. Tuizan khal Bible bung cang siarnak kan nei sal ding. Semtirnak bung 33 pum kan siar sal pei aw. Jakob in Esau a tong kan siar ding. Jakob in Esau cu milai 400 thawn an rat kha a hmuh tikah a fate pawl cu Leah, Rachel le a nusun pahnih hnenah a ṭhendarh thluh. A nusun pahnih le an fate pawl cu hmaisa bik ah a ret. A sangtu ah Leah le a fate pawl a ret ih neta bik ah Rachel le Joseph a ret hai. Amah Jakob cu an hmaiah a feh ih vei sarih tiang a hmai leilung dai in a lu a kun hnuah a u hnenah a va thleng. Sikhalsehla Esau in Jakob a hmuh tikah tong dingah a va tlan ih Jakob cu a pom. A hngawng in a kuah ih a hnam. Cule an pahnih in an ṭap tlang. Cule Esau cu khuadang a tang ih nunau le nauhak pawl a hmu. "Na hnen ih nunau le nauhak pawl hi zoso an si?" tiah a sut. Cutikah Jakob in, "Na siahhlawhpa keimah hi Pathian in i zaangfah ih i pekmi fale pawl an si," tiah a ti. Cun a nusun le an fate pawl an ra ih upat pe in an lu an kun. Cuih hnuah Leah le a fate pawl an ra kun. Cule a neta bik ah Joseph le Rachel an ra ih an lu an ra kun ve. Cule Esau in, "Ṭilva rual ka rak ton zomi kha ziang sullam so a si?" tiah a sut. "Bawipa, na hmai ṭha ka co theinak dingah an si," tiah a hun ti tikah Esau in, "Ka duhzat cu ka nei ve ko, ka naupa, na ta pawl kha cu nangmah in nei ko aw," tiah a ti. Sikhalsehla Jakob cun, "Cuticun a si lo pei, na mithmai ṭha i coter a si ahcun ka laksawng cu na sang hram pei. Atu cu ka parah na thinlung tluang zet in a um ih ka hrangah na mithmai hmuh cu Pathian ih mithmai hmuh bangtuk a si. Zaangfah tein na hrang ih ka rak kenmi laksawng cu co hram aw. Pathian in i zaangfah ih ka ṭulmi pohpoh cu i pek a si," tiah a ti. Cutiin Esau ih a san hlan lo a hnek zok rero. Cule Esau cun a sang. Cun Esau in, "Kan tim kan tuah pei ih kan feh pei. Keimah in hmai ka lo hruai ding," tiah a ti. Asinain Jakob in, "Bawipa, kan fale pawl hi an nauhak tuk lai hrih ti cu na thei ko. Cule kan tuu le kan caw pawl tla ka ruah a ṭul fawn. Hnawifawp lai hlir an si. A khaltu pawl in nikhat ah hlat tuk an dawi a si ahcun an thi thluh ding. Curuangah Bawipa, nang hmaiah rak feh sung aw. Seir ram ih na hnen ka thlen tiang rannung le nauhak pawl an feh thei tawk in ka hun lo dawi ding," tiah a ti. Cutikah Esau in, "Cuti a si le na hnenah ka milai pawl a hrek in ka tanta pei," tiah a ti. Asinain Jakob cun, "Na thuruah thiamnak parah ka lung a awi, Bawipa, sikhalsehla an tan a ṭul lem lo ding," a ti. Cu hrangah Esau cu Seir ram ah cuih ni ah a kir sal. Jakob cu a pok ih Sukkoth ah a feh. Cutawkah amah ih hrangah inn a sak ih a rannung hrangah deu a suang. Curuangah cuih hmun cu Sukkoth tiah hmin an sak. Jakob cu Mesopotamia ram ihsin a kir tikah Kanaan ram Sekhem khua himdam tein a thleng. Sekhem khua pawn ah a puan inn cu a sak. A cuih hmun cu Sekhem ih pa Hamor ih tefa pawl hnen ihsin ngun tangka 100 in a lei. Cutawkah biakṭheng a don ih a hmin ah El Israel ih Pathian tiah a sak. A thu a siartu a ngaitu kan zate parah Bawipa Pathian in a thar in thlaw in suah hram seh. Amen.